My own brothers died tragically as well, truth be told. It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for 'em later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about. But Bob eluded me until I heard he was riding with the Wild Bunch. I'd been on their trail for months. Okay, Leit, zurück bei Gunslinger. Dann mal wieder e bissel Blei spritzen. Jage die Wild Bunch. Ja gut. Werden wir schon finden, die Burschen. Ranger. Und dann nemm ich noch meine Flinte, tät ich sagen. Mein bester Freund. Part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? Ja, Mann, is ja gut. Der quatscht wieder pausenlos, gell? Der kennt keine Grenzen. I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Pass auf, die Wild Bunch. Oh, da is e Brück. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right. Hey, Cowboys. Zeigt euch. Oh, da los. Kriegszustände. Ja, da schau her. Da die Eisenbahnbrück. They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. Gelange hoch auf die Brücke. Scheiße. I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part. Grad wieder Grund runnerzufallen, gell? So I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. Ja gut, der möcht wahrscheinlich durch. Oh, so schnell. Hoch auf die Brück, sagt er. Ja, dann gehn mer halt da rein. Oh. Alter. Ja, da is mir grad der Linke. Haben wir die Dampflok. Und da haben wir. Oh, Munition. I found the device they used to blow the tracks, so I knew I was headed in the right direction. My ears are still ringing from blowing up that bridge. Wer? What'd you say? I can't hear a goddamn thing. Hey, Samperer. Who's that son of a bitch? Is that a goddamn Pinkerton? Schicht im Schacht. Nieder. Au. Wahnsinniger, ha? Pass auf, Dynamit. Was haben wir da? Nix. Noch mehr Dynamit? Ja, und da hinten. Oh, sorry. Ich wollt grad mal nachschauen. Ja, nee, verschwunden. Auf und davon. Springe auf den Zug. Oh. Kann ich das? Moment, mit Anlauf. Ich komme. Bastard! Pass auf, her mit de Flinten. Jetzt los, ich Krocher. I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. Die Eisenbahnräuber. Die Saububen. Autobahn. Finito. You're dead! It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. Der Wahnsinnige vor der Tür. Jawohl, weiter geht's. Der muntern Ballerei. Wird das. Und schon eingepfeffert in die Kisten. Pass auf, wie schaut das mit Secrets? Haben wir was? Net, gell? Ja, pass auf. Der möcht wahrscheinlich da raus, oder? Net besonders der sicherste Weg. Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down. Du, gell, Cowboy. Abflug. Oh. Das tut bestimmt weh, du. You can't hide from me. Hey, raus da. Das Gesindel. Wo? Time to. Oben da. Ja gut, der bestimmt geflogen. Pass auf. Außenrum. Ah, da hinten. Ready to meet your maker. Oh. Scheiße. Dieser Pappenheimer. Das war mal wieder dieser Depp mit der Schrotflinten. Ja, und er? Nimmer da. Ich hab gekündigt. Ja, Freund. It's like shooting ducks in a shooting gallery. The difference is these damn ducks shot. Ui. Ja, schaut mal, die sind geflogen. Aber keiner weiß wohin. Pass auf. Da rein. Oder da rauf. Scheiße. Ach so. Über die Leiter. I kept hoping the law would show up and give me a hand. Like that giant Pinkerton posse that I read about. Did they come riding in, guns a-blazing, to help? Mein Gott. Help? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the Wild Bunch all by my lonesome, as usual. Who the hell is that? Ja, Mann, wo ist jetzt? Ja, auf jeden Fall war das der Feind. Take cover! Retreat! Retreat! Moment, komm mit oben. Oder soll ich da oben? Jemand daheim? Kein Geheimnis? Auch nicht, oder? Rein gar nix. Na gut, dann gehn mer halt. He's killing everybody. Hey Mann, kein Problem. Kill us all! Geht nimmer. Ja, da hat er geworfen. Scheiße. Hammer gleich. Belly full of buckshot. Now I'm gonna hurt you bad. Wo bleibt das, hä? Der alte Schluckspecht. Alles gut. Bin ich auch mit da. Rule the day. Dynamite! Na, Kumpel. Dynamite für alle. Ja, da hängt er. Ja, was hammer dann da? Oh Gott, eine Gatling Gun. Ja gut. Da hast du wieder drei Wolken. Ja, so, wo kommen die alle her? Ganz fort, schon, oder? Muss langen. Oder nicht? Death is coming for you. Scheiße. Drei zum Ego. Aber gleich. Reißt die Beine ab. Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flatnose Curry. Who was he? Fastest gun in the gang. Right after Wer ist der Flatnose? Der möcht ein kleines Duell haben. Kid Curry, and maybe Elzy Lay. Though some folks might dispute that. Cowboy, zurück. Wow. Ja, da muss ich sagen, der war eindeutig schneller als ich. Okay, fix, halt die Stadt. Ja, Buam, ich glaub, so schnell bin ich nicht. Scheiße, ich weiß nicht. Gibt's einen Trick? Moment. Komm schon. The very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. They ended up living down there for many years, but I'm sure you know all about that. Der Flatnose wurde entehrt. Scheiß drauf.